E Devleskoro mir tumencar, phralalen, phenjalen. Ko akava video ka kera lafi hari baši e Devleskoro narodo. Koj tano e Devleskoro narodo? Ka kera lafi baši o Purano hem o Nevo Zavet, baši o Izraelcija, hem baši amenge avdive koj siem e Devleskoro narodo. Hem ka dikha so mangela o Devel baši po narodo. Akana mora te počmina ko početak, ko lil Bitie, neli, o prvo lil ki Biblija, ki 12-to glava. Baši o Avram, kuranski Ibrahim. O Devel biringja e Avrame te ovel dad bare narodoskoro. Čitinaja deka o Devel vikingja le te avel taro po than ko Ur, kaj so bešela ine, avdive adava than arakhela pe ko Irak, te džal prvo ko Haran, ko avdisutno Turska, te bešel ote disavo vreme, pa posle te džal ko Hanan, hem ote te selinel pe, znači avdisutno Izrael. Akate dikhea ki karta hari, akate isi tu Ur, znači, o Avram sine odotar, hem gelo dži ko Haran, ote bešla disavo vreme, pa posle dži ko Hanan, ili Izrael, akate. Dobro, ko Bitie, 12-to glava, 2-to stiho, o Devel kerela lafi e Avramea, vetinela leske deka ka kerel lestar baro narodo, pa ko 7-to stiho, obećinela deka ka dela akaja phuv, i hanansko phuv, e Avrameskere čhavenge, leskere potomstvoske. Akava baro narodo so vakirgja o Devel akate, tano o izraelsko narodo. Isto vakiraja len Izraelcija ili Evreja ili Judejcija. Sa skoro ista akala lafija. Akaja phuv so vakirgja o Devel deka ka del len, neli, i hanansko phuv, Hanan, tano avdisutno Izrael. Ama sar ulo akava? Akava sine problemi e Avrameske, soske na sine len čhave, neli, pe romnjaja e Saraja, ko adava vreme koga alo leske o Devel, na sine len čhave, hem but phure sine. Trebela ine o Avram te ovel le doverba ko Devel. Za žal, na sine le dovolno trpenie, na mangla te udžarel e Devle. Lela pe sluginka, sar dujto romni, hem latar bijangja pe o Ismael. O Ismael. Ama ko Bitie, 15-to hem 17-to glava, o Devel vakirela e Avrameske deka o Ismael nane o birimo. Znači, o Ismael nane o birimo, deka o Devel ka del len jekh čhavo tari Sara, i romni leskiri, iako but phuri sine, hem leskoro anav ka ovel Isak. O Devel phengja deka ov ka kerel zavet, sar dogovor ili vetuvanje, e Isakoja, a na e Ismaeleja. Znači, o čhave e Isakoskere tane e Devleskoro birimo narodo, so amen vakiraja len avdive Izraelcija ili Evreja ili Judejcija. O Devel phengja bašo čhave e Ismaeleskere deka ka oven but džene, hem jaka, ama na kergja lencar zavet. O Ismael tano o dat e arapsko narodoskoro. E akana isto agjaar ki 17-to glava, o Devel zapovedingja e Avrameske hem sa leskere potomstvoske te keren obrezanie ili suneti. Sar jekh znako baši akava zavet so kergja. Neli, te sikavel deka ola tane e Devleskoro posebno narodo. Dži avdive o Judejcija kerena suneti, isto sar o muslimanja. Znači, o Devel biringja pe narodo. Isi but šuže stihija baši leskoro narodo so biringja, ko Vtorozakonie, ili šaj te vakera pandžto lil taro Mojsej, 7-to glava, taro 6-to dži ko 8-to stiho. Akate objasninela baši leskoro narodo, o Izraelcija, deka ola tane but posebna e Devleske, deka ov mangela len hem biringja len, ama na biringja len soske ola sine but džene, soske na sine but džene, nego biringja len soske mangela len, Samo agjaar. Hem mangela te ikerel i sovli so dengja lengere dadenge. Znači, e Avrameske, Isakoske. Ama akate ko Vtorozakonie pišinela ko 6-to stiho deka ola tane sveto narodo. Sveto narodo. Adava lafi sveto ko original, ki staro evrejsko čhib, tano kadoš, kadoš. So značinela oddelime, oddelime taro grevo, oddelime taro bilačhipe, taro sveto, hem posebno predajme e Devleske. Adava značinela adava lafi kadoš. Agjaar trebela te oven. Ki isto glava, neli, ko Vtorozakonie, 7-to glava. O Mojsej preku o Duh Sveti vakerela amenge deka o Izraelcija na trebela te ženinen pe e javere narodoncar, koj živinena ko Hanan, ki vetena phuv. Hem objasninela soske, nae deka o Devel i racisti, nane baši rasa voopšto, nego o javera narodija verujnena ine ko javera develja. Ako Izraelcija ženinena pe lencar, ola da šaj ka prastan palo akala hovavne develja. Isto agjaar vakerela ki akaja glava deka o Izraelcija trebela te osvojinen e narodon so živinena ko Hanan. Hem te na keren lencar dogovor, nego te uništinen len celo. Akala lafija tane phare, neli? Ama sikavela amenge kozom i važno e Devleske, leskoro narodo te ačhol kadoš, sveto, oddelime taro bilačhe bukja. E akana nekoj kaj šaj ka pučel, sar šaj o Devel te mangel hem te prifatinel samo e Judejcon, samo jekh narodo? Na mangela li e javere narodon? Neli ov stvoringja len? Oja, o Devel mangela len, hem prifatinela len, ako ola frdena lengere idolja, hem avena leste, te verujnen ko čačutno Devel e Izraeleskoro. Javera manuša šaj te prifatinen e Devle, hem te khuven ko Devleskoro narodo, hem ola da ka oven prifatime. Isi primeri ki Biblija taro Rav, primer. So kergjem lafi baši lake ko videa taro Isus Navin. Oj sine taro Erihon, neli, but gadno narodo sine, ama poverujngja, akaja džuvli poverujngja ko čačutno Devel, khuvgja e Devleske ko narodo, čak ženingja pe jekhe Izraelcoja, neli, nane više zabranimo čim prifatingja e Devle. Isto i Ruta ki Biblija, sine taro javer narodo, ama poverujngja ko Devel, hem ženingja pe jekhe Izraelcoja, hem lakoro čhavo ulo e Davideskoro papo. Isi murša da, isi Uri, primer, so spomninela pe ko 2 Samuel, 11-to glava. Ov vikinela pe Heteco, taro javer narodo sine. Ama prifatimo sar Izraelco, soske poverujngja ko Devel, ko čačutno Devel, šukar manuš sine koj verujnela ine ko čačutno Devel e Izraeleskoro. Isi javera da primera, važno, o Devel prifatinela sarinen ko leskoro narodo, ako ola tane spremna te muken idolja, hem te služinen samo leske. E akana te dikha ko Nevo Zavet. Koga alo Isus, sa promeningja. Koga sine ki phuv, ov najprvo džala ine ko Izraelcija, ama isto agjaar pomožingja okolen koj ale leste taro javera narodija. Ama sar mulo hem voskresningja, dikhaja deka o Devel mangla te širinel akaja poraka baši spasenie preku Isus dži ko sa o narodija. Šunen o posledna lafija e Isuseskere ko Evangelie spored Matej, ko 28-to glava. Agjaar džan, keren sa e narodon mle učenikja. Krstinen len ko anav e Dadeske, hem e Čhaveske, hem e Sveti Duhoske. Sikaven len te pazinen sa so zapovedingjum tumenge. Hem eke, me sium tumencar ko sa o dive dži ko krajo e svetoskoro. Amin. Znači, so pišinela akate, so vakergja o Isus? Keren sa e narodon mle učenikija. Na samo e Izraelcon. Hem agjaar ulo. Neli, čitinaja ko lil Dela apostolski, sar širinela akaja poraka, hem sar bajrola i crkva maškar hem o Judejcija, hem o javera da narodija. Ola sine zaedno ki crkva, sar jekh narodo, ili jekh telo. Neli, ko Nevo zavet vikinela amen e Hristoskoro telo, amen koj verujnaja ko Isus. Isi but šuže stihija ko poslanie dži ko Efesjanja, so pišingja o apostol Pavle. Ov objasninela preku Duh Sveti baši i tajna e Devleskiri. Znači, nešto but čudesno so akana sikavela pe. Dikh so vakerela ko Efesjanja 3-to glava 6-to stiho. I tajna ikerela pe ko odova, deka okola so nae Evreja, ule naslednikja e Evrencar, pripadinena isto teloske, hem deka učestvinena ko vetuvanje kova o Devel ispolningja le ko Hristos Isus preku o evangelie. Isi but bukja akate, phralalen, phenjalen, ama mangela te vakerel deka e Devleskiri tajna, so akana otkrinela pe, ikerela pe ko odova deka o narodija, okola koj nane Evreja, sar amen, primer, preku vera ko Isus, ola khuvge ki Devleskiri familija zaedno e Evrencar. Neli, pišinela deka sarine siem naslednikja. Znači, amen siem e Devleskere čhave ili čhaja, koj šaj amen te nasledina spasenie zaedno okolencar koj tane Evreja. Sarine siem ko jekh telo akana. Znači, poangle okola koj na sine Evreja, sine oddelime taro Devel. Hem ako setinena tumen, sine jekh znako baši adava, sunetluko ili obrezanie, neli? Adava sine dendo e čhavenge taro Avraam, te sikavel e Devleskiri zavet, hem deka ola tane leskoro posebno narodo. Neli, trebela ine te oven oddelime taro sa o javera narodija. Hem ponekogaš o Evreja dikhena ine e javere narodon but tele adaleske. Ama šunen akala šuže stihija, isto taro Efesjanja. Akate o Pavle pišinela okolenge koj nane Evreja, ama poverujnge ko Isus, neli, sar amen avdive. Te čitina zaedno. Ov vakergja agjaar: Odoleske ma bistren so sien sine poangle. Tumen sprema o bijaniba na sien Evreja. A okola soj tane obrezime, iako tano odova samo telesno obreziba, hem kerdo taro manušikano vas, but tele dikhena sine tumen, hem vakerena tumen o biobrezime. Odova sine koga na sine tumen o Hristos. Sien sine jabandžie, hem na sien sine delo taro e Devleskoro narodo. Na sine tumen delo ko zavet, ko vetuvanje so o Devel dengja len pe narodoske. Živinena sine ko akava sveto bizo nadež, hem bizo Devel. A akana ko Hristos Isus, tumen koj nekogaš sien sine dur, ulen paše preku e Hristoskoro rat. Znači, phralalen, phenjalen, akaja i tajna, i čudesno buti so kergja o Isus amenge, soske na siem Evreja, ama mangela sarinen, hem kergja jekh način sarine te ova olencar zaedno ko spasenie. E akana, so šaj te vakera baši obrezanie ili sunetluko? Neli, adava sine jekh znako baši e Devleskoro zavet e Evrencar ko Purano zavet. Ama na siem veke ko adava veko, ko Nevo zavet siem. So isi ko Nevo zavet baši sunetluko? Dobro, maškar o prva vernikja, ko vreme apostol Pavle, sine but diskusija baši akaja tema. Ama ko but stihija ko Nevo zavet, o Devel sikavela amen deka nane više potrebno jekh manuš te kerel sunetluko, za da te ovel spasimo, za da te ovel delo taro Devleskoro narodo, sar so sine ko Purano zavet. Soske sunetluko tano nešto avrijaldan. Ama o Isus mangela amen te ova neve, promenime, andraldan. Znači, avdive, bez razlika dali sian obrezimo ili na, prifatimo sian taro Devel, ako isi tut vera ko Isus. Znači, nane bitno. Hem ako sian obrezimo, nane adava nešto lošno. Zavisi tari amari kultura akana. Ako sian, primer, tari muslimansko pozadina ili amerikansko, neli, akate ki Amerika vakirena deka negde 80% obrezime manuša isi. Ama o Devel voopšto na dikhela adava. Dali sian obrezimo, dali na sian. Na dikhela adava. E akana, phralalen, phenjalen, mangava te objasninav tumenge nešto. O Devel panda mangela leskoro narodo te ovel odelimo. Neli, poangle o Izraelcija sine odelime taro javera narodija, koj služinena sine javere devlenge. Avdive da, o Devel mangela amen, koj sledinaja Isuse, te ova odelime taro sveto. Adava lafi sveto značinela o manuša so na pendžarena e Devle, hem celo adava bengano sistemi so vladinela akate, ki akaja phuv. Pazin akana, na deka na trebela te ovel amen kontakt lencar. Na, mora te kera buti maškar lende, primer, mora te družina amen lencar, mora te posetina amen, ama amen siem neve, neve manuša siem. Amen na živinaja više sar ola. Te dikha disave stihija ko Efesjanja, panda ko Efesjanja siem but šuže stihija akala, baši akaja tema. Akava vakirava hem svedočinava ko Gospodari. Te na živinen veke sar so živinena o manuša so na džanena e Devle, ko čučo ple gogjaja. Karanluko isi ki lengiri godi, dujrarde taro Devleskoro životo, baši o bidžandipa kova vladinela ki lende, soske zorale korakoro tano o lengoro srce. Znači, phralalen, phenjalen, amen sar vernikja ko Isus na živinaja više ola sar so živinena, na mislinaja ola sar so mislinena, na mangaja svetska bukja više. Hem isi amen akaja šuži poraka bašo Isus, deka spasime siem, deka pendžaraja le. Hem trebela te vakera olenge da, hem te sikava len mangipe, ola da te oven sar amen, te oven spasime. Hem ponekogaš valjani stvarno bukvalno odelime te ova. Primer, ola mangena amen te učestvina ko nešto so nane ugodno angla ko Devel. Ili te dža ko jekh than, kaj so džanaja deka ka ovel nešto bilačho, iskušenje ka ovel. Ma dža, ma ker. Šaj ka napadinen tut bašo adava, ama tu dikh ko Isus. Isto agjaar, o Devel mangela amen sar vernikja te pazina kasaja phandaja amen, dali ko brako, dali ko biznis nešto ako kereja. Dikhen so vakerela ko 2 Korintjanja, 6-to glava, bašo akaja tema. Ka čitina gadže kane akana. Не впрегнувајте се во нееднаков јарем со неверниците. Зашто што има правдата заедничко со беззаконието? Или какво заедништво има светлината со темнината? Dobro, te ačhova akate hari, mangela te vakerel akate deka na trebela te phanda amen ko jarem e nevernikoja. Džanena li soj adava jarem? Te sikavav tumenge. Neli, dikhena akava so povrzinela e guruven. Znači, akava jarem tano baši životnje, te šaj te keren buti zajedničko. Ma te našel jekh ili, džanena, isto buti te keren zajedno. Na džanava sar vikinel pe akava romane. Ama mislinava deka svatinena, neli? Adava i jekh slika amenge, deka na trebela te phanda amen ko nešto e nevernikoncar, soske nae te ovel ednakvo, nae te ovel isto mislenje. Tu ka mange agjaar te dža, a ov agjaar ka dža ko javer drumo. Na džala adava. Dobro, te prodolžina, te čitina o stihija. Во што се сложува Христос со Велијал? Или каков дел има верникот со неверникот? Mangela te vakerel so isi le o Hristos e demonencar. O Velial tano anav jekhe demoneskoro. Ili so isi le e verniko zaedničko e nevernikoncar. Adava mangela te vakerel. Znači, phralalen, phenjalen, amen živinaja maškar o nevernikja, o sveto, ama mora te pazina, kozom šaj, te na ova previše paše lencar. Ma te phanda amen lencar, posle te ovel amen bare problemija, soske nane amen isto gospodari. Nane šukar primer jekh verniko te ženinel pe okoleja so nane verniko ko Isus. O Devel predupredinela amen baši adava akate. Nae te ovel jekhipe, nae te ovel sporazum. Džanaja deka isi razna situacija, ama but, but te pazina, te roda mudrost taro Devel, pogotovo bašo brako ili trgovija te kere. Dobro, isi panda but bukja so šaj te vakera baši akaja tema, ama nane vreme, za žal. Znači, so šungjem, deka o Devel stvoringja pe posebno narodo, o Izraelcija, taro Avram, vekoncar arakhela len sine, džanaja deka but često grešinge, ama o Devel sekogaš kerela ine lencar buti, na mukhela len. Ama so ulo ko Nevo Zavet? Preku Isus, amen koj na siem Evreja, siem čhivde isto e Devleske ko narodo. Isto agjaar šungjem deka amen sar e Devleskoro narodo, panda trebela te ova posebna ko jekh način taro sveto, hem različna taro sveto. Znači, trebela te ova sveta, kadoš, sar so pišinela evrejski, neli? Sar so o Devel amaro dat tano sveto isto. Ov i amaro dat, ov i sveto, amen sar leskere čhave, amen da trebela te ova sveta. Slava e Devleske baši leskoro milost hem blagodat amenge so sikavela. O Devel neka blagoslovinel tumen. Amin.